Hallelujah. Njengoba bese kushiwo ngumakoti wakwaDanti, igama lami nguLimise. Ngisindisiwe ngumntana kaThixo. Namhlanje ndizawushare izwi. Ngithanda ukubulisa otata leadership, ngibulisa omama, ngibulisa ulutsha eSunday school ngelihle igama lomfeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Namhlanje nje bazali sizawufumana izwi before sifumane message namhlanje. Lithi likaThixo xa ababini behlangene ngegama likaThixo, uThixo uzobahlonipha abe nawo. So kudependa ukuba inhlizweni yakho uthini wena. Otherwise uThixo akazukwehla because ufuna abahlangeneyo ngento eyi-1. So sihlangene namhlanje ngenxa yezwi likaThixo. Sizawuya ezwini, ndifuna sibe nenhliziyo ezithi size kuThixo. And asina menu esimxelele yona uThixo into abasifuna yona namhlanje. Nguye osipreparele imenu yonobana namhlanje ndifuna kwenzeke kanje. So mawuza unemenu yakho uzothi unikwa irice wena engqondweni yakho ufuna ipapa, then ungakufumani ukutya wena because unemenu esenhloko yakho. So ndifuna sibe sesimeni sokwamkela ukudla uThixo azosinika kona. Sizawufumana izwi lethu kwi-Numbers, iNumeri ngesiXhosa 21 verse soqala ku verse 6 siyophela ku verse 9. Siye kwabaseKorinte besibini chapter 12 kwabaseKorinte besibini chapter 12 apho saqala ku verse 7. Okay, sawuqala ku verse 1 khona apho. Amen. Ifundeka ngalendlela, uYehova wathuma inyoka ezinobuhlungu ebantwini zabaluma abantu, kwafa abantu abaninzi kwaIsrayeli. Beza abantu kuMoses bathi, sonile ngokuba sithethe ngoYehova nangawe. Thandaza kuYehova azisuse kuthi inyoka ezo. Wabathandazela ke uMoses abantu, wathi kuYehova kuMoses, zenzele inyoka enobuhlungu, uyixhome esibondeni eside. Kothi bonke abo balunyiweyo bakukhangela kuyo baphile. Wenza ke uMoses inyoka yobhedu wayixhoma esibondeni eside. Kwathi yakuba ithe inyoka yamluma umuntu, waza wabheka inyokeni yobhedu waphila. Size kuba kwabaseKorinte besibini chapter 12. Ndicela ukuqala ku verse 1 siyophela ku verse 10. Ukuqhayisa okunene akundilungele kuba ndizakuza kwimibono nezikhilelo zenkosi. Ndazi umntu okuKristu ekusekuyiminyaka 14, nokuba ube semzimbeni na andazi, nokuba ubengekho na emzimbeni andazi, kwaziwa nguThixo. Ethe lowo waxwilwa wada wasiwa nakwelesithathu izulu. Ndiyamazi ke umntu onjalo, nokuba ube semzimbeni na, nokuba ubengekho na emzimbeni andazi, kwaziwa nguThixo. Okokuba waxwila wasiwa eparadesi. Weva amazwi angenakuthethwa ekungavumelekileyo ukuba umntu awathethe. Onjalo ke ndiyakuqhayisa ngaye, kodwa andiyikuqhayisa ngokwam nganto ikum, ingaba kungokuswela kwam amandla kodwa. Kuba xa bendingathi ndithande ukuqhayisa bendingayi kuba ndiswele uqonda, kuba bendiya kuba ndithetha inyaniso, kodwa ndiyayeka ukuze kungabikho bani ucinga ngam nangaphezu koko abona ndikuko, athi mhlawumbi akuve kum. Verse 7.
Kwathi ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu ngenxa yezikhilelo ezincamisa, ndanikwa uviko enyameni isithunywa sikaSathane ukuze sindintlithe, ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu. Ndayibongoza kathathu inkosi ngaso isithunywa eso ukuba sisuke kum. Ithe yona kum, ubabalo lwam lukwanele, kuba amandla am azalisekuswa ekuswelekeni kwamandla. Ngoko kuba kukhona sendiya kuqhayisa kamnandi kakhulu ngokuswela kwam amandla, ukuze ahlale phezu kwam amandla kaKristu. Kungoko ndikholisweyo kukuswela amandla, kukuphathwa kakubi zingxakeko, zintshutshiso, zingcinano ngenxa kaKristu, kuba xa sukuba ndiswele amandla kuxa ndinamandla. Haleluya. Haleluya. Izwi likaThixo lisemntwini wonke, and uThixo ufuna uthetha ngabantu bonke. Siye ezwini. Apha sifunda ngabantwana bakwa-Israyeli. uThixo uthume uMoses intoba makahambe uMoses ayobakhupha ezweni laseLithuthu. So ubanika umyalelo wentobana unesithembiso, ubathembisa in fact ngelizwe elihle nje, izinto ezinhle ezizawubavelela kwela lizwe abazawuya kulo. So uvela kuMoses, uMoses ubona ityholo lisitsha lingapheli. So uya uMoses, mayifika uThixo uthi Moses, khulula imbadada zakho lendawo okuyo ingcwele. So uyathetha noMoses, umnika lo myalelo intobana hamba uyowenza lento kanje nakanje. Uyaya kuMoses kuFaro, uzenza zonke ezo zinto ezo zoba uThixo uthe mandizokwenza kanje nakanje. So uThixo wenza imiqondiso ukukholisa uFaro intobana azobona intobana inene uThixo lothume aba bantu. uFaro egqibeleni uze wabakhulula ke ngoku abantu ebengafuna ubakhulula kuqala, waze wabakhulula ke ngoku intobana okay, hambani nabantu benu niyomkhonza loThixo wenu. Na abantu basendleleni bahlangabezana nezinto ezibuhlungu ebebengazilindelanga into abazizakwenzeka. Kuqala uThixo uzibonakalisa kubo evela kulwandle olubomvu. So baxakene nento apho intobana sizawusuka kanjani apha because nalulwandle, then sizawuthini. So bayacomplaina uMoses intobana bekungekho namangcwaba ngasemva ekhaya apho nisithathe khona uba sizofela kule ndawo. So uThixo wenza ummangaliso, uvula ulwandle intoba bangene aba bantu. Bayangena, bayahamba, kuyahambeka, bayacomplaina endleleni, indlela yonke bayacomplaina. Kuzofika apha ke kwi-Numbers apho uThixo ngoku sekenokukhathala kokucomplaina kwaba bantu, because abakhoni kujonga the traceability yentobana uThixo ubelokwe nathi. Silapha nje and usithembisile intobana kwela lizwe esiya kulo sawufika sifumane izinto ezithile esingazitholanga kweli lizwe sisuka kulo. Now bayacomplaina apha kuMoses, bayathetha intobana esisonke sisidla apha sinkatshu yonke loo nto. So uThixo waye wadileka, wahlisa inyoka. Ekwehliseni kwakhe inyoka zabaluma abantu, abanye bafa, bajika ke ngoku bazithoba, babona intobana nyani akukho kwethu ukufikela kwela lizwe. Bazithoba kuThixo ukuze bacele kuMoses intobana thandaza kuThixo asixolele, azisuse ezinyoka. Uyenzile loo nto uMoses. Now uThixo uthi singabantu, singamakholwa, sithi sakuhlangabezana neengxaki. uThixo usithembisile intobana sizawuphila ubomi obungunaphakade. Sinezithembiso uThixo asithembise zona, futhi sinemiqhele uThixo ayibekileyo for thina. Now ukuze sifikelele kulaa miqhele sidinga ukudlula kwezi zinto, but ngenxa yongathobeki kwethu
sizawuhlangaba uThixo uzosihlisela izinto ezibuhlungu. So naku uThixo ke ngoku abathobekanga abantu bakwaIsrayeli bayacomplain indlela yonke bayacomplain bade bathi ngamane sibuyele emva ngesike usiyekile wangasikhuphi. The ungratefulness yabantu bakaThixo apha kule mpilo esiphilayo, the believers mangaba ufumana an obstacle uze ube namagama athi bekutheni uThixo azanike lo mntwana kanti uzaphinda amthathe. Unezinto obonisa uThixo into yobana le nto ndixelele yona ayiyo kahle. We disrespect uThixo ngezinto aziplanileyo ngempilo yethu. So ukungathobeki kwethu kwenza into yobana uThixo enze izinto ezizawubringa ukuthobeka kuthi. So wahlisa izinto uThixo kule ndawo ukuze abantu bathobeka abantu babona into yobana ayiyo le nto esiyenzayo. Bacela uMoses into yobana makenze. So noba sawubona into yobana xa ungathiwa umuntu makasukuma azothetha ngokuphula kwakhe i-past yakhe, uzawubona kune-traceability yokubana uThixo ube nam from ekuqaleni. uThixo ube nam. So mna ndikhe ndafumana ingxaki. I think elilizwi uThixo belizisa kum kakuhle futhi because kuke ndane-challenge endaye ndabona into yobana impilo yam ngoku andisaboni why kufanele ndiqhubeleke nokholo. uThixo ndikhumbuza kunesiganeko uThixo wake wandibonisa kuso. Ndizosikhumbula in fact ngoku into yobana uThixo ube usuka nam kude. Ndithe ndifunda ugrade 12, ndisenza ugrade 12 ndagula. So ukugula kwam kwi-3 andas-3 noma 4 hours andisakhumbuli kahle. So ukugula kwam ndiseklasini, mandiseklasini ndilahlekelwe yimemory. Andazi kwenzakale ntoni after, andazi kwenzakale ntoni because mna ndizophaphama sendisebhedini. Umama kugcwele ipilisi nje apha kubhizi, andazi kwenzakala ntoni. So umama mandiphaphama uthi umama ndingubani mna, ungubani igama lakho, ubuza mna ndingubani igama lakho. Ndiyamxelela ngoPortia. Okay, abuze into abakhona usister wam omncinci, abuze ubani lo, ndithi mna ngisisipho. Abuze uba uhlala nabani esikolweni edeskeni. Ndithi mna hayi mama ndidinekile ke ngoku ndothukile futhi nobana yinto lebuzwa umama. Awuhlala nabani edeskeni? Ndithi ndihlala noMaphelo. Athi ke okay yinto ndithi namhlanje. That's when ingqondo yam zange ikhona ukufunctiona at all. So ndiyakhala ke ngoku ndiyabuza mama kwenzakalani, wayembuza izinto kwenzakaleni because iwari yam into yobana ngoku bendiseklasini but ndikhumbula xa kungena umistress wesiXhosa kuphela iphelela apha. So going forward andiyazi ndifike njani endlini, andazi kwenzakaleni. So umama uyandibasela istori nobana kwenzeke kanje, ndikhondole ngabangani bakho yonke loo nto bathi mandizokulanda because awukho right. So ndikulandile ke ngoku ulahlekelwe yimemory, ubungenguwe ixesha eli. So mandibuye ebanganeni bam bandixelela uthi lo ntombazana bendihleli nayo andazi ndifuna siyibambe kahle. Uthi le ntombazana esikolweni, okay, before esikolweni there was a competition. Le competition ibiyi-competition yokutya. So kwakuthengwe inkukhu, then ozowina uzofumana loo price azoyifumana. So ngalamini, exactly ngalamini kwakwenzeka la competition, sasilambile nabangani bam ngenye indlela. We prayed into yobana I wish kube sithi abakula competition because kwakubhalwe amagama afakwe entweni but azange kube sithi. So sibukele ke ngoku aba bantu ababhizi abatyayo. So undikhumbuza lo wawinayo and akekho umuntu owamlibalayo lo mntu owawinayo. Now uthi mna ndithe andimazi lo mntu and most of the time bendithanda udlala ke, so ucimba ndiyaxoka kanti kulapho imemory yam iphele khona. Andisakhumbuli mix. So uThixo mkhumbuza ngezo zinto ezo zolobana ndavuka
andazi uba ndandiyiphi because nanamhlanje angeke ndinixelele into yobana kwelaa xesha kwakwenzakala ntoni la 3 hours la 4 hours andikhumbuli uba ndiphume njani eklasini ukuza andikhumbuli next nanamhlanje andikayikhumbuli loo nto leyo. So uThixo undikhumbuza ukuze ndifumane le message ezo zinto zoba ndisuke nawe ndikuvusile awuzazi noba wawuphi but ndakuvusa but xa unengxaki wena uyandilibala. Awukwazi kubiza kuThixo lo owakuvusayo ungazi kwenzakalani. Wakuvusa wabe namhlanje ngulaa Thixo wakuvusayo lo ophinde ngoku somtyhola sowenza izinto ezininzi ungamkholelwa. So abantwana bakwa-Israyeli benze the same rebellion kuThixo, bangafuni ukujonga into yobana uThixo usivulela ulwandle ukuze sikwazi ukudlula. Izinto ezininzi uThixo uyazenze empilweni zethu ngelixesha ufuna uba sithobeke. First of all ndifumene izinto ezithu, izinto esihlangabezana nazo kwimpilo yokholo. So eyokuqala is either sihlangabezana nengxaki because we did something to God. Now uThixo usinika punishment for leyo nto esiyenzileyo. Eyesibini kukuba sifumana ingxaki, mhlawumbi sithi ulahlekelwa zizinto, ulahlekelwa ngumtshato, kwenzeka izinto ezinjanjani, ulahlekelwa yimisebenzi, kwenzeka izinto ezininzi. Kwenzeka ezo zinto because wherever oya khona uThixo akusakhona azidingeki ezinye izinto ezi ohamba nazo. So uThixo uzama ukukupruna, uzama ukukusebenza into yobana mawufika ngaphaya zingakudistract ezi zinto azisusayo. Kahle yesithazita zintathu. So eyesithathu uThixo ufuna ukuthobeka kuthi. Uyazenza izinto ukwenzela into yobana siye uSawule kwicala likaSawule u-12. So uSawule uya eJerusalema uyofuna incwadi umpristi omkhulu uyolimaza uyobamba abantu abazothetha ngoThixo eDamasko. So uyayifumana incwadi, yonke into ihlelekile and usisigoro uyaziwa, yonke indawo uyaziwa into yobana lo muntu lo akamfuni umuntu othetha ngoYesu. So esendleleni ehambayo engekafika eDamasko ufikelwa ngumbane, uThixo uyamehlela, ufikelwa ngumbane. Mayifikelwa ngumbane uye wawa ekuphaphameni kwakhe kwacika amehlo wakhe enyama akasabona. So ummangalisa uThixo awenzileyo ukuba ukucika kwamehlo wakhe wavula amehlo kamoya. Now uSawule onguPaul ekungaboneni kwakhe ngokwenyama ubona ngokomoya. Kungoko apho esithi ndazi umuntu obuKristu ekusekuminyaka 14 nokuba ebesemzimbeni na andazi, nokubana ebengekho emzimbeni andazi. Uthi lo muntu ngendlela owabona izinto ezinkulu ngakhona akazi noba wazibona wasiwa eparadesi okanye kwakuyimibono na. So uThixo umbonisa nemibono, but now uThixo ke ngoku umnika uviko lwenyama because unezimfihlelo azibonileyo ukwenzela into yobana angaziphakamisi. Last week kuvuswe uThabitha. That week andisakhumbula uba yeyiphi iveki but kwa-unlockwa iziphiwo zikamoya. Now uThixo ufuna abantu abathobekileyo and unlockile ebavusile nje uThabitha akazutshintsha because awuthobekanga wena. Ngidla ngokuthi manithandaza unguThixo ongalijikeliyo izwi lakhe.
uthethile ngezwi lakhe into yobana ooThabitha mabavuke. Now ufuna abantu abazothobeka. Ungathobekanga uThixo akazungawenza umsebenzi wakhe because wena awuthobekanga. Umsebenzi kaThixo uzowenza because izwi lakhe ulithethile and uza kulenza. Now uThixo uThixo uzolifumana udumo lwakhe. Noba wena usesimene esinjani noba awufuni. uThixo ukuze uzokuthoba ngokwakhe. Uzosinika sesivusiwe singoThabitha. Sesinikiwe izipho zikamoya. uThixo ufuna sithobekile. Eyona nto ebalulekile uThixo aye wayithetha ukuthobeka. Regardless of challenges esihlangabezana nazo, sizawuzenza izinto sisimiselwa. Uzawuthi mawuklina apha endlini uthandaze ngoba udla ngoklina uyi-1 ube uthandaza kwezi zitulo. Baze abantu on Sunday bazohlala ezitulweni. Kwenzeka imimangaliso ngoba umuntu uzothi ehleli kuvele kuthi gqibelele izinto. Naw umuntu azothetha apha ngaphambili into yobana ndithe ngokuhlala kwesasitulo kwenzeka ummangaliso onje. Ukhukhumale ke ngoku into yobana hayi ndimvele oklina ndodwa apha. So uThixo ufuna sithobeke. Izipho asiphe zona uThixo ufuna sithobeke. Uzuko silise kuye lonke. Zivusiwe izinto. uThixo uthethile izwi lakhe kaninzi phakathi wazideclare izinto kwenze uba kuzokwenzeka into yobana kuphile abantu ngenxa into yobana wena uThixo kunike isipho. But uThixo ufuna uthobeke because ufuna udumo lwakhe. Inkosi isikelele. Amen.